Йиш яц, синхаамаш даггара ца хилча. Безам адамийн дахарехь ца хилча йиш йоцуш хӀума ду. Делахь АллахӀа веза везаш верг, АллахӀан дуьхьа хила беза нахе болу безам. И муха хир ду, АллахӀан дуьхьа везар? Хьуна и стаг везар ду-кх, цхьа а хӀума дуьхьа а я цуьнгара пайдане сатесна а хир доцуш. Цхьа дийцар дуьйцур ду ас шуна. И ду-кх АллахӀан дуьхьа вовшийн безаш хиллачарах а, царна хилла болу дика бекхамашах а лаьцна дийцар. Цхьа ши доттагӀа вара, вовшийн уллехь йолчу шина юьртахь вехаш. АллахӀан дуьхьа вовшийн дукха везаш хиллера и шиъ. Цхьана дийнахь цу шиннах цхьаъ аравелира уллера юрта ваха, леррина шен доттагӀа волчу хьаша хӀотта ваха лууш. Цо дикка некъ бинчул тӀаьхьа, шен доттагӀчун цӀа тӀекхача герга вахханчу хенахь, цхьаъ дуьхьал велира цунна. Цо хаьттира цуьнга: «Хьо стенга воьду?» Цо элира тӀаккха: «ХӀокху юьртахь Ӏаш волу сайн ваша волчу воьду со». Кхин цхьа хӀума хаьттира цо цуьнга: «Цуьнгара цхьа хӀума оьшуш воьду хьо, я цуьнгара декхар даккха лууш воьду хьо?» Цо элира тӀаккха: «Суна и АллахӀан дуьхьа дукха везар доцург кхин хӀумма а дац». Хоьттуш волчо элира тӀаккха: «АллахӀа хьуна тӀедаийтина маликашах цхьа малик ду со, хьуна хаийтар дуьхьа, хьуна и АллахӀан дуьхьа везаш хилар терра, АллахӀана хьо а веза хьуна». И дийцар ду-кх вай Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисашкахь дийцина. Ваша, хьуна веза хьо АллахӀан дуьхьа? ХӀаъ, вайгара хӀумма а эшар тӀехь боцуш бу-кх тхан безам. Шен дуьхьа шуна со везаш волчу АллахӀана везийла шу. Ваша, суна а дукха веза хьо, иштта сайн дай-наний, вежарий дукха беза-кх суна. Делахь бусулба стагана тӀехь ду-кх АллахӀ а, цуьнан элча а везар массарел хьалхадаккхар а, чӀогӀа хилийтар а. Сутара хила веза бусулба стаг АллахӀана муьтӀахь хилар тӀехь а, и резавечу хӀуманна тӀехь а. АллахӀана везнарг массо а адамашна веза-кх. Цу хьокъехь хилла цхьа дийцар ду Ӏарафат де долчу хенахь. Ӏабдул-Ӏазиз кӀант Ӏумар, АллахӀ реза хуьлда цунна, тӀех волучу хенахь нах цуьнга хьежа хӀиттара. Массарна а лаьара и ган. Сухьайло элира шен дега: «ХӀай сан да, суна хаьа-кх АллахӀана Ӏабдул-Ӏазиз кӀант Ӏумар дукха везий». Цуьнан дас цуьнга хаьттира: «Муха хиъна хьуна и?» ТӀаккха Сухьайло жоп делира: «Адамийн дегнаш чохь и везар долун дела. Суна хезна-кх Абу ХӀурайрас, АллахӀ реза хуьлда цунна, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис дуьйцуш: АллахӀана шен лай дукха везавелча, Жабраил-малик хьакхойкху, тӀаккха АллахӀа олу-кх: „Суна хьенех дукха веза, хьуна а везийла и“. ТӀаккха Жабраил-маликана дукха веза иза. Стигалахь мохь тухий, цо олу-кх: „АллахӀана хьенех дукха веза, шуна а везийла и“. ТӀаккха стигалара охӀлунна дукха веза иза. Цул тӀаьхьа наха а къобалво и. АллахӀана цхьа лай ца везаш, цо олу-кх: „Суна хьенех ца веза, хьуна а ма везийла и“. ТӀаккха Жабраил-маликана ца веза иза. ТӀаккха стигалахь мохь тухий, цо олу-кх: „Баккъалла АллахӀана хьенех ца веза шуна, шуна а ма везийла и“. Цул тӀаьхьа нахана а ца веза иза. ТӀаккха адамаш дезарца хуьлуш бу и беккъа безам? ХӀан-хӀа, хӀай сайн кӀант. Меттигаш а езарна тӀехь а, мехкаш дезарна тӀехь а, хаза гӀиллакхаш дезарна тӀехь а, хаза долу сибаташ дезарна тӀехь а, Ӏибадаташ дар дезарна тӀехь а, Къуръан дезарна тӀехь а хуьлуш бу безам. Ваша, тхуна массарна а деза Къуръан, тхуна цига тӀехь мел хир буй? Цхьа а шеко яц цу тӀехь, хӀай сан кӀант. Хьуна Къуръан дезаро хьо ялсамани чу вуьгур ву-кх. Суна Къуръан деза, цу тӀе цхьадолу суьрташ хаьа суна. Ма ша АллахӀ, я Хьамад. АллахӀа беркате а, пайде а дойла шу.